Par les prières de nos saints pères, Seigneur Jésus-Christ, notre Dieu, aie pitié de nous. Seigneur, exauce ma prière, prête l'oreille à ma supplication en ta vérité, exauce-moi en ta justice. Et n'entre pas en jugement avec ton serviteur, car nul vivant ne sera trouvé juste devant toi. Car l'ennemi a poursuivi mon âme, il a humilié ma vie jusqu'à terre. Il m'a fait habiter dans les ténèbres comme les morts des jours anciens. Et en moi mon esprit a été saisi d'assédie, mon cœur a été troublé au-dedans de moi. Je me suis souvenu des jours d'autrefois, j'ai médité sur toutes tes œuvres, sur l'ouvrage de tes mains, je méditais. J'ai étendu mes mains vers toi, mon âme est devant toi comme une terre sans eau. Hâte-toi, Seigneur, de m'exaucer, mon esprit défaille. Ne détourne pas de moi ta face, que je ne sois semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Fais-moi entendre au matin ta miséricorde, parce que j'ai mis en toi mon espérance. Fais-moi connaître la voie où je dois marcher, car vers toi j'ai levé mon âme. Délivre-moi de mes ennemis, Seigneur, auprès de toi j'ai cherché refuge. Apprends-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Ton esprit bon me conduira dans la terre de rectitude. À cause de ton nom, Seigneur, tu me feras vivre. En ta justice, tu tireras mon âme de la tribulation. Et dans ta miséricorde, tu détruiras mes ennemis. Tu feras périr tous ceux qui oppriment mon âme, car je suis ton serviteur. Le Seigneur est Dieu et il nous est apparu. Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur. Confessez le Seigneur car il est bon, car éternel est sa miséricorde. Le Seigneur est Dieu et il nous est apparu. Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur. Toutes les nations m'ont entouré, mais au nom du Seigneur je les ai repoussées. Le Seigneur est Dieu et il nous est apparu. Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur. C'est là l'œuvre du Seigneur, elle est admirable à nos yeux. Le Seigneur est Dieu et il nous est apparu. Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur. Accourons en hâte vers la mère de Dieu, pécheurs et humiliés que nous sommes, repentons-nous. Prosternons-nous devant elle et crions du fond de l'âme. Souveraine, viens nous secourir dans ta compassion, hâte-toi. Car nous sommes perdus par la multitude de nos fautes. Ne laisse pas sans aide tes serviteurs, car nous n'avons d'autre espérance que toi. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Jamais nous ne cesserons, Mère de Dieu, malgré notre indignité, de proclamer tes grandes œuvres. Car si tu n'étais pas là pour intercéder, qui nous délivrerait de si nombreux périls, qui nous aurait gardés libres jusqu'à présent? Nous ne nous éloignerons pas de toi, souveraine, car tu sauves toujours tes serviteurs de tout danger. Aie pitié de moi, Dieu, selon ta grande miséricorde, et dans ton immense compassion, efface mon péché. Lave-moi de plus en plus de mon iniquité et de mon péché, purifie-moi. Car je connais mon iniquité et mon péché constamment devant moi. Contre toi seul j'ai péché, j'ai fait le mal sous tes yeux. Ainsi tu seras trouvé juste en tes paroles et tu seras vainqueur quand on te jugera. Vois, dans l'iniquité j'ai été conçu et dans les péchés ma mère m'a enfanté. Mais tu aimes la vérité, tu m'as révélé les mystères et les secrets de ta sagesse. Tu m'aspergeras avec l'hysope et je serai purifié. Tu me laveras et je deviendrai plus blanc que la neige. Tu me feras entendre des paroles de joie et d'allégresse et ils exulteront les eaux humiliées. Détourne ta face de mes péchés, efface toutes mes iniquités. Crée en moi un cœur pur, ô Dieu, et renouvelle en ma poitrine un esprit droit. Ne me rejette pas loin de ta face et ne retire pas de moi ton esprit saint. Rends-moi la joie de ton salut et fortifie-moi par l'Esprit souverain. J'enseignerai tes voies aux pécheurs et les impies reviendront vers toi. Délivre-moi du sang, ô Dieu, Dieu de mon salut, et ma langue exultera pour ta justice. Seigneur, ouvre mes lèvres et ma bouche annoncera ta louange. Si tu avais voulu un sacrifice, je te l'aurais offert, mais tu ne prends aucun plaisir aux holocaustes. Le sacrifice qui convient à Dieu, c'est un esprit brisé. Un cœur broyé et humilié, Dieu ne le méprise point.
Accorde tes bienfaits à Sion dans ta bienveillance, Seigneur, et que soient relevés les murs de Jérusalem. Alors tu prendras plaisir au sacrifice de justice, à l'oblation et aux holocaustes. Alors on offrira de jeunes taureaux sur ton autel. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Assaillie par d'innombrables tentations, je me réfugie vers toi pour trouver le salut. Ô Mère du Verbe et Vierge, sauve-moi des maux et des dangers. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Les assauts des passions me jettent dans le trouble et remplissent mon âme d'un grand découragement. Apaise-les, ô Vierge, par la sérénité de ton Fils étendu, ô toute pure. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit. Toi qui enfantas notre Sauveur et Dieu, je te supplie, ô Vierge, de me délivrer des dangers. Car voici que j'accours vers toi, élevant mon âme et mon esprit. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles, Amen. Je suis malade de corps et d'âme, daigne me visiter, ô Vierge, et me soigner. Car tu es mon unique Mère de Dieu, et tu as porté en toi celui qui est bon. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Je t'ai prise pour rempart et protection de ma vie. Ô Vierge Mère de Dieu, conduis-moi vers ton port. Cause de tout bien, ferme soutien des croyants, seule tu es digne de toute louange. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Je t'en supplie, ô Vierge, apaise le trouble de mon âme et la tempête de l'affliction, car tu as enfanté le Christ, lui qui procure la sérénité. Ô épouse de Dieu, seule toute pure. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit. Toi qui as enfanté le bienfaiteur, l'auteur de tout bien, fais pleuvoir sur nous d'abondants bienfaits. Car tu peux tout, toi qui as engendré le Christ puissant et fort, divinement bienheureuse. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles, Amen. Je suis torturée par de graves infirmités et de douloureuses maladies. Ô Vierge, viens à mon secours. Car je sais que tu es un trésor de guérison, toujours ouvert et jamais épuisé, ô toute pure. Préserve tes serviteurs de tout danger, Mère de Dieu, car c'est vers toi, près Dieu, que nous cherchons refuge, comme vers un rempart et une protection inébranlable. Regarde avec bienveillance, ô Mère de Dieu, digne de toute louange, la terrible souffrance de mon corps, et guéris la douleur de mon âme. Fervente avocate, rempart inébranlable, source de miséricorde, refuge du monde, nous crions vers toi instamment, Mère de Dieu souveraine. Hâte-toi de nous délivrer des dangers, toi qui seule peux secourir promptement. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Toi qui enfantas le Seigneur, notre pilote, apaise le trouble et la tempête de mes passions et de mes péchés, ô épouse de Dieu. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. J'invoque l'abîme de ta compassion, exauce-moi. Toi qui as enfanté le compatissant, le sauveur de tous ceux qui te chantent. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit. Nous qui jouissons de tes dons, ô toute pure, nous te chantons cet hymne d'action de grâce, te reconnaissant pour la Mère de Dieu, et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles, Amen. Puisque nous avons en toi notre espérance et notre soutien, le rempart inébranlable qui nous sauve, nous sommes délivrés de tout péril. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Remplis mon cœur de joie, ô toute pure, en me donnant ton allégresse sans mélange, toi qui as enfanté la cause de la joie. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Sauve-nous des dangers, ô toute pure Mère de Dieu, toi qui enfantas notre éternelle rédemption et la paix qui surpasse toute intelligence. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit. Dissipe les ténèbres de mes péchés par l'illumination de ta splendeur, ô épouse de Dieu, toi qui enfantas la divine lumière d'avant les siècles, et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles, Amen. Guéris les passions
qui me rendent sans force. Ô toute pure, en daignant me visiter, et par ton intercession, accorde-moi la santé. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous, puisqu'en se livrant lui-même à la mort, ton Seigneur et ton Fils a sauvé de la mort et de la corruption ma nature corruptible et mortelle. Ô Vierge, supplie-le de m'arracher à l'emprise de l'ennemi. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Je sais que tu es la gardienne très sûre et la protectrice de ma vie, ô Vierge. Tu mets en fuite la foule des tentations et tu déjoues les ruses des démons. Et sans cesse, je t'en prie, délivre-moi de la corruption des passions. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit. Nous avons en toi, ô Vierge, un rempart où nous réfugier, la pleine délivrance de nos âmes. Dans nos peines, le soulagement, et sans cesse nous nous réjouissons dans ta lumière. Ô Souveraine, sauve-nous maintenant des passions et des dangers. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles, amen. Je suis étendue maintenant sur un lit de douleur, et il n'y a plus de guérison pour mon corps. Mais toi qui as enfanté Dieu le Sauveur, le guérisseur de nos maladies, nous supplions ta bonté de la corruption de mes maux, relève-moi. Préserve tes serviteurs de tout danger, Mère de Dieu, car c'est vers toi, près Dieu, que nous cherchons refuge, comme vers un rempart et une protection inébranlable. Ô Immaculée, toi qui dans les derniers temps, par une parole, as engendré ineffablement celui qui est la parole, supplie-le dans ton audace maternelle. Secours des chrétiens toujours exaucés, médiatrice permanente auprès du Créateur. Ne méprise pas les voix suppliantes des pécheurs, mais ô toi qui es bonne, empresse-toi de nous secourir, nous qui te crions avec confiance. Hâte-toi d'intercéder, empresse-toi de sauver. Ô Mère de Dieu, protectrice inlassable de ceux qui t'honorent. Aie pitié de moi, Dieu, selon ta grande miséricorde et dans ton immense compassion, efface mon iniquité. Ne m'abandonne pas à l'humaine protection. Toute sainte souveraine, mais accueille la supplication de ton serviteur. Car je suis pris dans l'angoisse, je ne puis plus supporter. Des démons, les assauts et les flèches, je n'ai pas d'abri où me réfugier, malheureux que je suis. Combattu de toutes parts, je n'ai d'autre consolation que toi, souveraine du monde. Espérance et secours des fidèles, ne rejette pas ma supplication, mais accorde-moi ce qui m'est utile. Aucun de ceux qui recourent à toi ne se retire couvert de confusion, ô Vierge toute pure et Mère de Dieu. Mais celui qui demande ta grâce reçoit le don qu'il a sollicité selon qui lui est utile. Relève-moi de ceux qui sont dans la tribulation, délivrance des infirmes, Mère de Dieu et Vierge. Sauve ta cité et ton peuple, toi qui es la paix de ceux qui sont combattus, la sérénité de ceux qui sont ballottés par la tempête, l'unique protection des croyants. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Quand tu voulus accomplir notre salut, tu descendis au Sauveur dans le sein de la Vierge et tu la désignas au monde comme sa protectrice. Ô Dieu de nos pères, tu es béni. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Ô Mère toute pure, toi qui enfantas celui qui veut la miséricorde, supplie-le de délivrer des péchés et des souillures de l'âme ceux qui s'écrient avec foi. Ô Dieu de nos pères, tu es béni. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit. De celle qui t'enfanta, tu as fait une source d'incorruptibilité, la porte du repentir, une sûre citadelle, un trésor de salut pour tous ceux qui te chantent.
Ô Dieu de nos pères, tu es béni. Et maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles, amen. Daigne guérir les infirmités du corps et les maladies de l'âme, de ceux qui invoquent avec amour ta divine protection, ô Mère de Dieu. Ô Dieu de nos pères, tu es béni. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Ne méprise pas ceux qui implorent ton secours et tous ceux qui te louent, Vierge, et qui exaltent dans tous les siècles. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Tu réponds aux Vierges la guérison en abondance sur tous ceux qui te louent avec foi et qui exaltent ton enfantement ineffable. Bénissons le Père et le Fils et le Saint-Esprit. De mon âme, guéris les infirmités et de ma chair les souffrances aux Vierges, afin que je te glorifie, ô pleine de grâce. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles, amen. Tu chasses loin de nous les assauts des tentations et les attaques des passions aux Vierges. C'est pourquoi nous te chantons dans tous les siècles. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Le flot de mes larmes aux Vierges ne méprise pas. Toi qui as enfanté le Christ, celui qui essuie toutes larmes du visage de chacun. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Remplis mon cœur de joie, ô toi Vierge pure, qui as reçu la plénitude de la joie et qui as anéanti la tristesse du péché. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Pour ceux qui viennent vers toi se réfugier, ô Vierge, sois un port de salut, un rempart inébranlable, un refuge, une protection, un abri et une source de joie. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit. Par les rayons de ta lumière, ô Vierge, illumine ceux qui te proclament pieusement Mère de Dieu, en chassant loin de les ténèbres de l'ignorance, et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Je suis étendu malade dans un lieu de souffrance, ô Vierge, viens me guérir. Fais-moi passer de la maladie à la santé. Il est digne en vérité de te proclamer bienheureuse Mère de Dieu, toujours bienheureuse et toute immaculée, et Mère de notre Dieu, plus vénérable que les chérubins et incomparablement plus glorieuse que les séraphins. Toi qui sans corruption as enfanté Dieu le Verbe, toi qui es vraiment Mère de Dieu, nous te magnifions. Celle qui est plus élevée que les hauteurs des cieux et plus pure que les rayons du soleil, celle qui nous a délivrés de la malédiction, la souveraine du monde, par nos hymnes nous l'honorons. Par la multitude de mes péchés, mon corps est sans force et mon âme est languissante. Je me réfugie vers toi, ô pleine de grâce, espérance des désespérés, viens à mon secours. Souveraine Mère du Rédempteur, accepte la supplication de tes indignes serviteurs et sois notre intermédiaire auprès de celui qui est né de toi. Ô souveraine du monde, sois notre médiatrice. Avec ardeur et allégresse, nous te chantons cet hymne, Mère de Dieu, digne de toute louange. Avec le précurseur et avec tous les saints, intercède pour qu'il nous soit fait miséricorde, que soient rendues muettes les lèvres des impies qui ne vénèrent pas ton image sacrée. Que bénit le très saint apôtre Luc et qui nous montre la voie. Vous toutes les armées des anges et toi précurseur du Seigneur et vous les douze apôtres et tous les saints avec la Mère de Dieu, intercédez pour notre salut. Très bonne Mère de Dieu, tu es l'avocate de ceux qui se réfugient avec foi sous ta main puissante. Nous, pécheurs que nous sommes, accablés sous la multitude de nos fautes, nous n'avons dans nos peines et nos difficultés d'autre médiatrice que toi auprès de Dieu. Ô Mère du Dieu très haut, nous nous prosternons devant toi, délivre tes serviteurs de toute épreuve. Tu es la joie de tous les affligés, le secours des persécutés, la nourriture des affamés, la consolation des étrangers, le bâton des aveugles, le réconfort des malades, le soutien et la protection de ceux qui sont accablés, l'assistance des orphelins. Ô Mère du Dieu très haut, immaculée, hâte-toi de délivrer tes serviteurs. Reçois, ô notre souveraine, les supplications de tes serviteurs et délivre-nous de toute tristesse et affliction.
Toute mon espérance, je la place en toi, Mère de Dieu, garde-moi sous ta protection. Par les prières de nos saints pères, Seigneur Jésus-Christ, notre Dieu, aie pitié de nous et sauve-nous.